Okay, okay. Ti niŋ shili ka ti chaŋ ya polo restaurant. Ni ni ya sister. Bye. Di ti mali shili ka ti kana ka ti chaŋ restaurant. Ni ti diri diri. La? Ka niŋ viɛlim. A ku niŋla dee paɣa viɛgu ku shihi kom. Ui, ka niŋdi a zoora. A ku leela fam paɣa zaa. Naawuni zuɣu. Shee gba zaa Naawuni ni kara a naba na. Naawuni ni kara. Ui. Naawuni tiligi. Yau mini ya basha. Ma ai zali ai. Dalam yang ini adam ku tuan nang shali. Dalam yang ini adam ku tuan nang shali. Salwa ku tuan nang shali. Aja lah. Ni zala nung manu ni ba lo sa mo. Ana wong mi no ni da ni pa. Ai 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 yo den da no eh irum kafi to awa. Eh ai yo cha to wong ya zum shel mo. Ni baɣasi kana ti nya biɛhigu shee aweyo a ku chahi bobla duu ŋɔ ni baɣasi kana ni de Tama pa. Tama na wura ba? Nema malana. Amin. Aw. Nema. Mami, ba ma anda zan ne shaka tana. Na yelna. Ma na yelna. Haba Ani ma zaabri ku yɛn chuɣu dali nyɛma di zuɣu ma ma bi tooi yaɣali di pa chuɣu dali chuɣu dali ku tooi yaɣali di biɛɣu kulo oi ni nɛma maa viɛli pam. Kara funfun ya ma ni yɛn bɔhi shɛm ana bi bo paɣa. N mina daali kawli puuni di wuhimi ni n bo n paɣa. Ami tiŋkpan dabba n ti ni di chaŋ laa maa ha gɔrim kulo ka a ti kpuɣi paɣa. Wai naawuni di saɣi. Naawuni di saɣi. N yi yaa nyaanga n kpuɣi paɣa yiɣi tiŋgbana ni dɔni tiŋ ka gbaai ma. N naba ku zani tiŋa a kari ni dima. O mi ni n kari ni di. Ami mina ni be shɛm hali gba n tela nimaa polo ka dala loori taa ami ni bi lahi loori maa di be ka sitira bo ka a na nyɛ ŋɔ. Yaa yaa. Naawuni ana bi nyɛ shɛli nɛma maa ŋuna ka bin shɛhi n na bala. N bɔri mi ni n surprise a mi ni yɛn surprise shɛm maa bɛ yɛn nyɛla naɣila n ti zaŋ li maa. Surprise a? To naawuni beni. Ai, di a yaa baŋ surprise. Eh, surprise ah. To naawuni beni. Nyɛliya. Naam baba. Ka n kana ŋɔ maa yaa. Bɔnda ka a yɛn labi. Baba n ku kamina ni n ti nyɛ da alaafee. To. So gba ni ku kana ŋɔ biɛɣuni bee dali. Ka n ti lan bɔri ni n labi ti piligi tuma. A ni lan labi. Di viɛla. O. Di viɛla. N ku kana ŋɔ ka bi puhi so yiŋɔ ka ni lan labi. Chala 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 chala. N puhi ŋuni. N goya n buhi. Ku che ka o labi. Oi. Naawuni zuɣu a ni daa chani a chandi ŋɔ n yɛma zaasa daa ŋmami. Shee kana ka nina ayi pala ka suhudoo naan kana. Ka n baŋ ni luɣ shɛli polo a ni chaŋ ti be maa, biɛhigu shee ka a be maa. Dinzuɣu m bi bɔri, oi, n kana ka puhi so ka kpalim. A n ti a bi mi ya ŋɔ bee o? Biɛɣuni sa ku lan labi ma. Kul ni che ka so baŋ ni a beni gba. A wumya? Ee, ku lan labi ma. Ti chuɣu baŋ ni o ni zaŋ binshɛŋa tali tali ti maa na di zaa paai. Ma o maŋmaŋ mi. Ai, baba mi mi ni di ku tu ni yɛli ka n baŋ ni kamani N tali. baŋ ya, o ma, man bi nya n bi zaŋ binshɛɣu. A na n daa ti zaŋ chinchini la, o laannim la, n tali na la, man nuu ni ka daa kpe ka naan zaŋ li taai ma ni miliɔn dibata ni n ʒini. Ya ŋɔ yaa, ya shɛli yi saɣim mali shɛli. Yaa nyɛ ŋɔ, o, de vi shɛli bia ŋɔ n-di ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ. Hey, chɛla, chɛla, chɛla. Bi nya ma, ma n ku tooi tam yɛltɔɣa kura. Kai, dini n-nyɛ m mini o ni ku zabiri ŋɔ maa. Ti nia zaa daa kuli kpam ni a chani ŋɔ maa, nyini kuli bahila yoli. Ti chɛma di lan yɛrili, nyɛma Dagbanli ŋɔ binshɛɣu yi niŋ gari a bi teeri li. Ma n ku tooi tam yɛltɔɣa kura. Ee, di bi bi teeri la. Maligu la bila teera, a ku deerimi n-vali ka niŋ, to maligu la ni niŋdi shɛm m-bala. A wumya, a mi de, yi yɛma yi ka mali maa bɔ di su, a bɔ m-bi suŋ o na, dama tini n-yɛ ŋɔ. Chɛla, a chɛma. Ai, Mama wo. yaa, show your breast m-bɔŋɔ. Ee, luɣili kam laa n-nyɛ li. Oi, oi. A bi nya a ni yɛli shɛm. N yɛli wula? N yɛli wula? Badu ka kpe ti bɔri shewa. Ka yi zaɣ kuri ŋɔ yɛn saɣi nima ka saɣiri la badu. Ai, maa mi ka dua bi kparita. Di bi kparita, niriba ku lan tooi baŋ di bibiɛhi ʒiɛmana. A ni shɛɣu. Bina, bina niŋ, bina niŋla yaayi. Ai. Bɔri ni, bɔri ni a zaŋ chaŋ. A yi yɛli ka a mali teeri n-yɛla. Wow. N gba yi ti ye n gba dini maa yi ŋɔ ka n teeri a yɛla a gba ni yɛrili ha shɛm. Ayi. Eh, the same thing. Eh, zaɣ shɛm ti. Same thing. Yawa da naka. Muna ŋun dandi ŋɔ teei yawa. Ai, kai din daŋa. Ai, ai. Din daŋa. Dina ye, dina ye, dina ye. Eh, eh, eh. Din daŋa. Kan paya, kan paya. Eh. Wow. N kpe di bi tum ka ti ni yɛ. Foto lana, foto lana. Wai, ti yɔŋɔ, maa mini ti yɔŋɔ ŋɔ, o yɛn kana naɣila yɔŋɔ daadali. Di pa yɔŋɔ To daadali, tama a ŋuna bi ku ku nyɛ. chani chani ginda so jaba. Wa. Bie, nyɛma, n daa ti nyɛ foto durova so. Dindali maa n daa ku yɛla n chuɣu dali nɛma la, ka ku bɔri ni o ŋmaa ma, ka n zaŋ li tali ma na. Di yɛla n daa niŋ ma tom shɛm yaɣaya. O, n kpeya. Wow. N bɔrimi yaa. Ni ni ku paagi Tamale. Ni ti ku n yɛli di nahin shɛli nɔ. Ka n sabi gbaŋ. N zaŋ taai na ka a gba zaa yɛli. Ai. Dindali nɔ. Ka ti ka, n gba ti ku yɛli n sali wa shii ka taa. Yɛm gba yɛ. Oi, n paya, n kuma. N kuma. Di zuɣu, di zuɣu, di zom yɔŋɔ tiŋgbana, a ni paagi, n suhurami. Nyin kuli gbubi a maŋ viɛnyɛliŋga. Nyaŋa dab shɛba beni bɛ yɛn fa niri paɣa bɛ naan ku tiri a mi jilima ka naan ku gɔri n yɔhi na ni bini bihi bihi o yi ʒiya ka o jɛmda n kpɛri a yɛla ni a ti ku ʒiya ka a suhu be o ni to o yɛn saɣim la a biɛhigu maa. Di zuɣu a ti ku nya ka do so ku diɛmda nti yaɣi to nyin niŋ o siɣa ninvuɣ finim m-bala. Man zonim pam laa ka bɛ niŋdi bɔri niriba paɣiba. An ku yɛli ŋɔ ma ŋuna ai ma ni ku paai tariŋa mi ma An ku bɛn yaa chɛri so yɛla tuma ni na ka a chaŋ ti doli n gbihi kaman gba ni ku gbihiri shɛm ŋɔ. To o Naawuni din ŋun yaa ti zaa gbubi ti zaa yɛli ni so ku yooi kpe nyaaŋa. Naawuni di saɣi Naawuni di n yi n yi Di ti zuɣu ka yaa a dali nyaaŋa kuŋ maa. n yi ti yaa nyaaŋa n yi ti yaa nyaaŋa to n yɛmna puhiri ŋun dɔni tiŋ ka gbaai To ma. n gba zaa n po Naawuni ka po tambaɣiŋga m-pɔra ni ti wain yi a nyaaŋa, tambaɣiŋga ŋun dim kuma. Ami, ami. A nyin bi po ni di yi binshɛɣu ŋun nyɛ a di pɔri ka wahi dim kuma. Oh, wai, wai, laa ŋuna, wai, Naawuni gaafara n ku yi a nyaaŋa, n bi nyɛli ŋun yaa. Madam, I say, I'm looking for. No problem. Love to be Africa. Amira ku wuhimala ni yɛn kana ti yɛli shɛm ka gbaai nya. Ka bo duri zan zai koi na koi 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 to dun bo sa ni sana ne biyar ni biye kina ka zaŋ niŋ bini. pala viɛla bi pala viɛla bi yɛ viɛla Naawuni chɛ Naawuni chɛ ka n kpi ka bi labi dɔɣi ma yiɣi Naawuni chɛ ka n kpi ka bi labi dɔɣi ma yiɣi Naawuni chɛ. Ma ndi bɔrila mieli ka ndi bɔra. Woi, aba n tuzoro a tuzo paɣa. To n tuzo paɣa. Wala yɛli ko kana de nti ko ŋɔ ko buɣisi buɣisi maa yili ŋɔ ka di ti lu n zali mieli. Mieli ka n ŋɔna ma soli. Mieli ka ŋɔna. Ne yɛli mieli sɔŋa yaa. De o niŋgbuŋ mooyi biɛla. O timsi biɛla ŋɔ ka yi de ka yi waan tuɣina mino zaa ku yina waan tuɣi ka ti zaa ha yina ka ŋun lee de n niŋ dawama yiŋ. Din tooi niŋ ka a mi o be ka ma bi mi o la o bi shiri bi mi so ka be mieli ka yi. O yumaɣili nyɛ n niŋ dini. N niŋ dini. To n bi mi ni de yɛlima o mala yuya ayi n niŋ dini ni mieli di dibaayi maa zaaha ka o yu asira. N ti zo paɣa n bala. A to paɣa n bala. A to paɣa ni o bi zɔri Naawuni. Nta ibi yɛrɔ yamma ro bee o fi be yamma lala ka o gabi. A to paɣa ni o kana ti kpɛma hali ni zuŋɔ man na ʒi nyɛ lala o bi doli do yimba zuŋɔ o be kpɛ zaɣa ni o be o mi gbaai yi pa dabaandani a dabaandani. Lala gba ku chɛri tibila so a niŋ saha n yɛn chaŋla daa ti taba n kuna ti doli so ni zaŋ a bia dola ka ti zaŋ a bala ti tiri wa o be shɛm polo maa ka a chɛ ti kpahi a yi o ni o zaŋ o dabaata ma ni bahi. Dɔŋ na de din vala n ma. Mary. To a yaɣali n gili ŋɔ yili shɛli beni ka bɛ ti mali shɛli sɔŋ tiŋgbani maa tiles bɛ tabili yili maa luɣuli kam tiles to lala yili maa a ku kpahi o ni nimaani. Taaya nim ka bɛ zaŋ tabili. Ka taaya nima ti ni nɔri binshɛɣu tiles kalo nim maa di ŋmani kalo Oh, kalo. To kalo ka yi niŋ yili maa to dini ka bɛ zaŋ tabili yili maa zaa nimaani. To. To di waan ti to a ba. Wow! You are welcome. Kaje kan dai da ba. Nyini, nyini. Bo ka bu kor, bu mo ka bu kor ma. An tumma biɛrim ŋɔ ka n ʒe kora ka a mi gba zaa lan kora. Bo ka mi kora. Wula zuɣu ka a zaŋ liiga maa n zaŋ ti o ni o ye. O zuŋɔ daba ata m-bala maa ka o doli ma lala liiga maa zuɣu. O yɛbi n ku bala ka o yirina ka ti yirina tɔha soli maa Naawuni zuɣu di pala kaman n ku zaŋla liiga maa ti o ka o yɛrili biɛɣu kam. Bole biɛɣu mini o sunsuuni hali ka a ti zaŋ li tiri o nuu. O zuŋɔ daba ata m-bala ka o doli ma lala liiga maa zuɣu. Ni n zaŋ ti o ka o ye. Di zuɣu binshɛɣu kaman mini o sunsuuni Naawuni zuɣu. Ka binshɛɣu kam ni binshɛɣu kam mini o sunsuuni wula zuɣu ka o yɛn yɛli ni o zaŋ a zaŋ liiga maa ti o ka o ye. Maala na n suhu mi ya ti yɛn gbaala saawara a yɛri pampam shɛm ŋɔ o mi. Di nyɛma ya di nyɛma ya a suhula duu ŋɔ ka ti bɛn bɛ a bi su duu ŋɔ ka ti bɛn di bi nyɛma li a ku tooi tumma biɛri ŋɔ ka yɛri ma yɛltɔɣa nyɛ yɛltɔɣa a mi mali ni a niŋ ma shɛm maa mina mina bi tɔɣisi niŋ tum shɛli a niŋ ma maa Naawuni zuɣu. Naawuni di pala kaman n kum na ti zaŋ lala liiga maa ti o ka o yaɣili biɛɣu kam o daba ata n ku bala ka pum o ka o doli ma lala liiga maa zuɣu ka n zaɣisiya o ku zaŋ ti o. Kara pumpɔ nyɛ an pa kana ti niŋdi binshaɣu m-bala a kamina ti chani doli dabba a kamina man yɛla shɛm maa a ku tamla yɛla shɛm ka kana ti chani doli la dabba bɛ a kamina ti doli dabba. Ka lahi nyɛli di pala kamina ti doli dabba a bi wum ni yɛla maa yoo zuŋɔ daba ata m-bala ka o doli ma lala liiga maa zuɣu. Man ma yɛltɔɣa shɛli m-bɛ a mini o sunsuuni zuɣu ka o ti doli la. Naawuni zuɣu binshɛɣu kam mini o sunsuuni. Ka nyɛ yɛli shɛm. N puhi Naawuni binshɛɣu kam mini o sunsuuni. A jana zom Naawuni. Teebu mini alikauli ya di zuɣu ka a mini shɛm ka lahi nyɛli ka n pun yɛli yoo zuŋɔ daba ata m-bala ka o doli ma lala liiga Abba maa mi, zuɣu. abba teei maa yuli maa n niŋ dini n niŋ dini zaŋ taali. Meli meli ŋun ka a niŋ ma. Na jana zom Naawuni. Bin niŋ a yɛda. Ajana. Mbona mbwa. Yama amma ni kpi hali ni zuɣu. N na ʒi nya ka a ku ʒiya ti niŋ nambɔɣu ka yɛltɔɣa bula kuli muɣisa ka a kuli zuɣu kuli paai daba ata ka bɛ ni bɛ kuli maa ka a saɣim a bi dira a bi nyura ka kuli filina a chɛmi ka tiha gbaai ma haa le ti yɛli bɔbila bula kuli muɣisa. N ba binshaɣu bi muɣisi ma ni. Ka binshaɣu bi muɣisa. Nyin dee yihi ma nuu ka chɛ ma, nyin dee yihi ma nuu ka chɛ ma. N yihi nuu wula ŋɔ? N diya bee m bi di zaa, mani m bɔri ka bi dira, di bi nyɛ so, man bi bɔri munaafichinima. Ŋɔya, ni bɔri shɛm yaa, eh? Jaande, kpaŋ maa maa kuli yɛli ma binshɛɣu din kuli muɣisa ka n baŋ. M ba binshaɣu bi muɣisi ma ni. Yaba binshɛɣu bi ku muɣisi ku beni ka bi muɣisi nira ka o kuhira. Dinzuɣu yaba a ni niŋdi shɛm ŋɔ maa a chɛmi ka n bila mi ni yɛn niŋ shɛm. N kɔbili zaa chɔɣimi zaa ka n bɔri ni bɔhi a jaande kpaŋa ŋɔ a kuli yɛli ma boli kuli m-bɔ ma. Nya binshɛɣu bi bɔbi ma ni m ba man bi bɔri gbum viili yɛltɔɣa dama dama meeli ni niŋ ma shɛm maa ni ku yɛli ni meeli a ka yɛn gbaai li shɛm o mi ni niŋ ma biɛrim shɛli maa di ku tooi maai ma m ba di ni tooi maai ma m pɔri Naawuni zuɣu. Nyamiya, a jana a ni nyɛ paɣ so a ni yɛri ŋɔ maa, paɣ ŋɔ yi zaɣisa a tarila paɣa. Amaa yɛn pirim ŋun bɔŋɔ zuɣu. Ba man bi yɛli ni o zaɣisi ma mi, n yɛli ni o dum ma bi biɛri yɛltɔɣa, n yɛli ni o zaɣisi ma mi. O tuma biɛri a bi tari so. Ka a ni bɔŋɔ so ka a kuhiri ku sɔɣi shɛli a ni kuhiri ŋɔ. Man bi kuhira. A kuhiri mi a bi kuhira. Ka a gba niŋ nambo shɛli maa di gbuni lee nyɛ dini. Naawuni zuɣu ka yɛn yɛla yi a jana ka a pirim bia ŋɔ so ka yɛn niŋ ŋɔ. M bɔri ni bɔhi bɔli bɔŋɔ. Bɔli bɔŋɔ. Kpaŋ. To ni wɔra a pa dari mi ni wɔra zaa. Ba naan zuɣu ba wɔri ma pam ma so ka di na. Wɔra. Wɔri ma pam ma so ka di na. Ma yaha yɛn kani maana. Soli kam bɛn kanna maa a gba understand maa. Ah! To n kani maana n kani maana chɛli yɛtɔɣa waɣila n kanna eh. Wala ka n kpe so duu ka bi kpahi ka kpɛna la? Eh? Laa ka bi kpɛri duu. Wula ka a yɛn kpe so duu ka bi kpahi ka kpɛna a ni kpɛna shɛm maa? Bɛ bi kpɛri duu la? No, bɛ bi niŋdi la. A yɛn kpe duu di tu ka a kpahi ka di lan yaa kpɛm na ka a naan kpɛna. Amaa kpɛna shɛm maa bɛ bi niŋdi la. Wula? A ka soli ni a kpɛna la? Ni wula? A problem? Man kpahiri ka a bi yɛri ma shɛli. No. N kpahimi ka a bi yɛri ma shɛli. Ka a kpahi so duu ka o bi yɛri shɛli a kpɛri mi. Man ni bɔri maa so ka n kpɛna maa. Ok, to yɛlima boli tahi ma kpɛna, to yɛlima binshɛɣu din tahi. Ka binshɛɣu n-tahi ma na, mɛli yɛtɔɣa zuɣu n-tahi ma na. N kpɛri ni n ti baŋsa yaa, a yɛn nyiila nim shɛli din pa a nim ŋubiri la. M bi bɔri ni a ti nyi lala nimdi maa. Mɛli m paɣa m-bala. A mi ni ʒiri o chɛ shɛli maa, a niŋla nia ni a fa o maa, ka m bi bɔri ni m baŋsi a fa o, a dim a maana. Dama m min o n-nyɛ bihi n-yiɣisina, yulimi n yɛn ni wɔɣ shɛm, di zuɣu ka n kana maa. Ka n ti ku yi n ya n-kana, ka di ti nyɛla kaman n kanna ni n ti deeri suhugarigu n-kuni n ya wula zuɣu. Kpe ni waantuɣu nyɛla n gbara. Dinzuɣu n kamina ni n ti yɛli n bi niŋ a yɛda dunia ni chiya maa, a yi fa o. A mi a ni yɛri ninvuɣ so maa? A mi a ni yɛri ninvuɣ so maa? A yi tiŋkpaŋ kana fɔŋ ni, di tumi ni a bɔhi viɛnyɛliŋga fɔŋ maa nima ban nyɛ di ninvuɣ zuɣuri. Amma ka di nora jinjin n kana ti yɛra yɛltɔɣa shɛli a ni yɛri maa di gari a yaa. A nya a ni ʒiya ŋɔ maa, a ya maa ni biŋkɔbigu n-nyɛ a, a ka yɛm. Bɛ bi wumsa. Man mi ka tiŋkpaŋ nir malila yɛm, amaa nyini ka yɛm hal biɛla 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 biɛla. A nya a ni yɛri bi so maa, a ni booni a paɣa maa, a pa o la sariga. Ka a mi ni di laɣ shɛli niŋ o nini ka o ti ʒiya o ni ʒi shɛm ŋɔ maa. To di saha maa a zaŋ a yɛn zaŋla liɣiri di o n-di ma amaana m-bala. Amaana ka a yɛn di ma maa m-bala. Di zuɣu nyin ni niŋ o shɛm maa, a yɛn foomi ka chɛ ma. Hey! A ni yɛri yɛtɔɣ shɛli maa, di nyaŋ a yaa, ka n yɛn foomi yɛtɔɣa n-nyɛ li. To a yɛn fo, a yɛn fo m bi niŋ a yɛda duno hal ni chiama. Naanzuɣu a bo bibili ni bɛ kampini daan duu ŋɔ nya, a ni fo ka ma ʒi je dab dɔɣirili nya nyama ku titali ni bɛ shɛm. Kuli ka yɛn fa m-paɣa. Sorry, man ka a tura. Ka a paɣa ma na nti yɛri ma, n ti turi ma? A mi ninvuɣ so ŋun nyɛ ma ka a turi ma? Biŋkɔbigu n-nyɛ a, a ka yɛm. A ni be tiŋkpaŋ maa, man ni tɛhiri nam na n-wums a ka a mali haŋkali. Ni nya a maa, biŋkɔbigu maŋli paai nya a ka yɛm. A nya, m bɔri ni m baŋsi a yaa? A nya bia maa? O daa yɛli ma mi ni bɛ ya maa ni ba maa so m-beni ni n kpɛhir o vi pam, ni di zuɣu ni n laɣisimi n neen kura ka o zaŋ chaŋ ti ti lala barimaŋ maa. Di zuɣu a ni kpɛna kaman nyahi maa, man na mi a lala lala barimaŋ maa m-bala, dama n nɛma ka a ya ŋɔ maa. A nya liiga shɛli a ni ya ŋɔ? Mani n-daa ku da tani n-ŋmaai li n-she li n-yɛli hal ka ti kur o kaman yeeli sɔŋ, ka o vaya ti ti nyin ka a ya ŋɔ maa. Ka a ti kana ti bi mi a yɛn yɛli ma shɛm ka turi ma mi? Eh? To m bɔri ni n chɛ ka a baŋ, eh? A yi ti lahi kpe sujuu, nyin mi ka a ti. Naawuni yɛn bɔhi ti ma na. Now you bought my life, you did that fool. But now you're the reality. Anya, n yɛn bɔŋɔ maa, a ku ti na n kuami ka so bi mi. Dama n yɛn ka paɣa ŋɔ maa, di ku n kuami la a mi ʒi yɔŋɔ so bi mi a yɔŋɔ. Di zuɣu n niŋ hankali a ti lahi kpɛna n ti lahi niŋ a ni niŋ shɛm maa dindali ni waa diɛhi juri. Naawuni gafara, Naawuni gafara buya pɔi. Din dee nyɛla nɛma ŋɔ, a nɛma nyɛla m po Naawuni zuɣu kai ka ta ka jiri n nyɛma. Tii maa nɛma, n lan je nɛma maa zuɣu, n lan je li biɛɣuni. N chɛ ka jɛrigu ŋɔ kuma pahi nɛma ŋɔ zuɣu. N daa kuli kana ka ti bi nya ninvuɣ maŋli, ka ti nya jɛrigu ŋɔ ka o ti yɛn kuma. M po bibili ni bɛ shɛm. Di po Naawuni. Tii maa nɛma, tii maa nɛma. Ajara, ka to wala taba. Eh? Eh? Mba mba biɛri maa yaɣaya. Ka biɛri maa yaɣa a nyɔla nɛma ŋɔ bu. Mba ku chɛ ka nyɔli, ku chɛ ka nyɔli. A a bɛ shɛm ŋɔ di ba shɛla. Wula zuɣu ka a so yi yaɣa binshɛɣu kam a ku tooi nyɔ nɛma ŋɔ bu. Mba ku chɛ ka nyɔli. Wula zuɣu ka a nyɔla. Biɛri mali ma ka nyɔri maa ku chɛ ka nyɔli. Bi bi nyɔri binyɛra la. Kibili. Mba na zuɣu a dii nya gba a na nyɔ nɛma ŋɔ bu. N nyɔli buɣum la. Ko naaw ka ta ka ti na nyɛma. Ah, wa. Naawuni zuɣu maa mi ka di di bachi kɔŋ kam aba di di sɔŋ sɔŋ ti n la di tuɣi tabi ti yaɣa maa n bi tooi gbaari li viɛnyɛlinga ka di bi mi tima gbaŋ yaa ka n bɔri ni a karili bee n tima. Lala ka ni yaari yina. Tamali ha. Wai ka bi taai gbaŋ na tamali. Ui gbaŋ ŋɔ tɔ wumma man n niŋ dini n sabira washika ŋɔ. Wai n niŋ dini n bala tɔ. Ni din niŋ o suhusaɣingu pam o sabira lala gbaŋ shɛli o ni sabira ŋɔ ni o yoli tim pam ni o ni zaŋ o maŋ ti a ka a nini ka a ni nini niŋdi shɛŋa ŋɔ maa ni a nini polo be ka a mali li mi chana ni a nuu diɣilim ka tarata koba taai ni a ku pala ninsal so ŋun ni tooi kuli deei n zani o ninni ba lee bi ti yɛli ni a laɣiri ni di zuɣu mistake ka o daa niŋ ka dola maa to din zuɣu naa ku chaɣiri niŋ a first and last ni ka a saɣisi n-nyɛ o to di zuɣu naa ku mira ni o ni saba washika shɛli ŋɔ maa ni ka a saɣisi n-nyɛ o lala ka o yɛri maa ka saɣisi n-nyɛ o ni pa a saɣisi n-nyɛ o ni bɔ yɛn zaŋ a niŋ ni n first and last ni a first and last A ku miri ka a ti nya o ka niŋ kaman a mi o ni a pa o class. Lala ka o yɛra maa. Tɔ! Ka ti bahindi li yaa ni a mini o ni di ku naaya ni a miri ka a ti lan nya o ka niŋ kaman di a mi o gba. Ni a zaŋ a yaa chɛ ma. Lala gbaŋ ka o saba na maa. Ni n zaŋ n yɛla chɛ ma? Iin! A zaŋ a yɛla chɛ ma. Lala ka o yɛli bɛ o? Lala ka o yɛli gbaŋ maa ni. Wula. N niŋ dini? Di niŋ ma yɛn mamaki. To n paɣi. Aba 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 aba. Hee jia n zaŋ o bi mi ti ni sɔhi du shɛŋa ni a mini bia ŋɔ wali ka a ti di luna na na a dagansi ka n dii she o chim a yɛn maa n zaŋ bia ŋɔ ŋmani a ni ka o chɛ o maŋ ti a ka a miri o raali ginda ka ti kari o saɣaya chɛ ma o Naawuni ni wurim ya. Document shɛli shee ka n na bɔri maa amaraba na na ka di bɛ wula a di tu daa kpɛɣu suhu mala a bari maa sɔhima n tiɛha ni sapili n zahim o ka yuli o viɛnyɛla din kuli nyɛ di yɛltɔɣa kpeeni kuli nyɛla yɛli yini maa n yɛrila yaan nini maa Ti ni dee nyɛ yaan nini maa zaɣ yini n-zaŋ kpe Naawuni gaafara, o nyɛla ŋun yɛn kpaŋ ka yiɣisi chaŋ. Di zuɣu din niŋ ka a kana ŋɔ maa, Di nyɛla a ku niŋla shili a kana n na tooi zaŋ a kpe n ti gbaai yihi a dini maa zaɣ yini n zaŋ kpɛh o. Doctor, doctor, ma ma ni ʒiya ŋɔ gba, ma n daa alaafee bi yihi ma ka n ʒiya maa, n ti ka alaafee ka n ʒiya ŋɔ. Ma n ni tooi gba lihi a nya nya ma din tooi niŋ ka di pa ni yaa nini maa polo ka a ka alaafee maa. A yaa nini maa din ni tooi mali alaafee. Di zuɣu ni tooi yihi yaa nini zaɣ yini n zaŋ kpɛh o. Doctor, ti ku chaɣ ti yuli bo so yaa, di so. Ti yi yuli bo so ŋun mali yaa nina ŋun ni tooi donate a ni yɛli o hali di ʒiya niŋ kum laɣiri kam ka o nya alaafee. Naɣizu doctor nyɛla ŋun yɛn niŋ maa. Ɛɛn, chaɣ ti niŋ lala, ti ni viɛli tɔɣim ti ma. To man di yulimi yi o nya a paɣa maa, a nyɛla a bee o nyin yaa nina yi viɛla ka ti yihi zaɣ yini kpɛh o, ka a gbibi zaɣ yini ka o gbibi zaɣ yini. Yi zaa yɛn malila alaafee ka mali nyɛvili wɔɣinli hal ni nyɛviya tariga. Doctor, a mi a, ti zaa ku tooi leei barina n-dɔɣi ashibiti ni. Di ku tu ni yino nyɛ ninkpɛm n-lee yuuni ni yino maa. Di zuɣu ku chaɣ ti nyɛ so yaa. To, di pa taali. Daŋ kpɛm doctor Naawuni gaafara ni ti. Okay, okay, if you say so. Ku nyam so yaa doctor. All right, to, don ŋuna wumiya. Naan sɔŋ. To, amin, amin. Ko n bɔrim. Bɔbili ba yi ʒiya ŋɔ maa wula ka i gbaari ka ʒiya ŋɔ maa ba maa ni ni ka ti zaa lihira ma ni ni de ni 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 bɔhiri ŋɔ maa mi mi ka yɛltɔɣa shɛli din zani ŋɔ maa ŋuna man nuu karini dama man lu ninkurigu man man ni paai paari shɛli ŋɔ maa laa bini ŋɔ ŋɔ a tini ku tooi lahi yihili din zuɣu man di lihirila a ninni na a a a a lihi ka ti nya bɛ ni tooi yihi a sani maa. Ba, a ku lihi ni kɔɣili shɛm ŋɔ wula ka yɛn niŋ yihi la shɛ nyini maa ni ni bɛ zaŋ kpe o? Mi ku lihirila laa chɛ ka o deei niŋgbuna maa ka chɛ ma, ka n ti lahi yɛn yihi shɛ nyini maa ni bahi n-jɛra. To ka a yi di chaŋ ka bɛ ti lihili nya mari ni a so. Dɔkta nim maa bɛ yi lihi a bɛ ni tooi baŋ a mi a dini maa ni tooi kpe o bee di ku tooi kpe o. Ba ai, ma ma kpɛla maa ni mi ni n ku tooi yihi maa. Di zuɣu maa n di yɛn ya dee a ni yihi ka a mi gba tiya ni a ku tooi yihi. Ma ŋuna yɛ ma n lu sariŋga di yihibu maa din shee ŋuna n nuu karini. To ma n kpɛla yɔŋɔ nachimba maa ni. Ma ni yihi yɔŋɔ. A yihi. A ma ŋuni yɛn yihi. A o ni bɔhi ni ma ni yihi ka a bɔhi ma ni a ni yihi maa. Ni ni o ni daa dɔɣi wula ka bɛ daa yɛli. Bɛ daa bɛni ni n shee bi yɛlim maa. Ka niri shee bi yɛli ma shee nini nyin niŋ wula yihi. To ka nachimba ata maa mi. Ai ma ni ku gariti yɛli ŋun bɔŋɔ o zaɣisirimi ka n gariti yɛli ŋun bɔŋɔ ka o zaɣisi ka n ti chaŋ ti dee n-nyɛ dee Anandi mini dee Kpakahili yɛlimaŋli ka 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 n yɛli ba ya ya yaa bɔri ba mi. Di zuɣu ni zaŋ ni yɛ tin kanna n bi yɛli ba daliri shɛli a ni bɔri ba. To ka mi zo kpana n-kuli bala maa mi ka bana ku nyɛ. Gɔmboli laabira ta, bali ti Anandi. To Anandi ŋuna n dihi tabili ni o suhu ni yuma ti paai shɛm maa a yili o n yihi. Di pa taali. Anandi. O ni zaŋ ya maa ni alaafee. N da pali paɣa sani maa ŋuni n ka alaafee ka bɛ zaŋ o zaŋ chaŋ ashibiti ni ka dɔkta maa lihi o ka di ti ʒɛm ni o shee nini ŋɔ maa yini n kpi. Maa mi man ni ʒiya ŋɔ maa n lu sariŋga. Kuriginsim maa ni ku kana ŋɔ maa ti shee nina maa zaa nyuurimi din ku tooi lahi yihi. Ka n ni yɛ yɛ dee yi chaŋ ashibiti maa ni ka di ti lihi n yihi a shee nin yini n zaŋdi N zaŋ kpɛho a o mɛ bɛ o di zuɣu ka yɛn yi o zaŋa na maa o biɛɣu kama mini o n bala o galigu nyɛla gogaliga o mi lari o lari la nyɛla a lari yaha o suhupiɛlli nyɛla a suhupiɛlli do di zuɣu di ti ku kana suhugarigu ŋɔ maa gba suhugarigu n lan nyɛli di ŋɔ maa mi di pala suhugarigu shɛli n nyɛli ha shɛ ni yini maa ka bi ku yɛn yihi ka chɛ yini maa zaŋ niŋa ka a mali alaafee yuun kɔbu ka a niŋ a yɛn bɛnimi n niŋdi binshɛɣu kam a wumya bɛ o Baba. Naam. Na de so. To. Yan n wumya. To, na niŋ a barika niŋ. Ami. Eh, a kpaŋ a maŋ pam. Ami, ami, ami. Wumya maa. Eh. Naawuni zuɣu o bi yɛli ti la ka zaŋ ti kana kpɛ. O bi yɛli wula. Yo bi yɛli ti ti yɛn yi la shɛ nyina. O bi yɛli la. O bi yɛli ti la. To di mi zuɣu ka n chɛ ka. O bi yɛli ti na booni ti. Eh, yi di ka n yɛri di zuɣu ka n chɛ ka a mini o kana maa. Naawuni zuɣu maa ku tooi niŋli. Eh? N ku tooi niŋli. Wula. Ni yɛri maa n ka alaafee. Eh? Naawuni zuɣu o maŋmaŋ gba mi ni n ka alaafee. Bɔ niŋa? Naawuni zuɣu. Bɔ niŋa? A mi ni yɛri shɛm. Ai, fiɛɣu n bala. Ayi n ba ka Fiɛɣu. Ka fiɛɣu. Ai. Dali maa ni maa ti ni daa chaŋ tam maa paɣabu maa. Naawuni zuɣu n shee ŋɔ maa n shee ŋɔ maa bɛ daa ti niŋla ti sabili ʒiɛli zuɣu ba Naawuni zuɣu yɛlimaŋli yɛla n ku tooi niŋli. Ai, di ka yɛltɔɣa shɛli di nyɛla shee ŋuni yaa yi chaŋ ka bi ti yihi shee nini maa bɛ di n tiba shee maa n tibili zaasa jilli bɛ ka la ko maa bɛ n yo Anandi, a bi bɛ yihi shee nyini maa, bi di n tiba a shee maa. Naawuni zuɣu n ku tooi yihili. Eh? N ku tooi niŋli n yɛn yi zaɣ yini maa mali yɛn jɛhi ma maa. Ai, a bi mi dɔkta nim yɛltɔɣa yo di pala yɛltɔɣa shɛli di ku nyɛla bɛ niŋmi yihiya ka ni kpa kahali bɔbila ka a lahi mali alaafee yiɣisi n la kana ti lu a putuma zuɣu Man kala niŋ A wumya? bala ka bɛ yɛn yihi maa. Ba Naawuni zuɣu n taɣala so. Ka kpa kahali mi. Kpa kahali. N bala. Eh, a wum ti n yɛli shɛm maa. N bala na n deei so. Ami. Yɛla maa n bɛ shɛm maa wa di kpɛma.